Tân ar y Comin, Llew Jones. Pennod 16. Cyrhaeddodd Tim Boswell a'i hen fodryb yn ôl ar dir Comin Rhos Goch ymhen wythnos union ar ôl gadael tre rhythyn. Doedden nhw ddim wedi loetran ar y ffordd wedyn. Roedd deisi'r gaseg wedi cael ei gyrru'n gyflym ar y ffyrdd gwastad ac ar y goriweired. Dim ond unwaith roedden nhw wedi aros, sef yn Ddôl Nant, a hithen ddiwrnod marchnad yno. Bob gyda'r nos ar ôl tynnu'r garafani mewn ar ryw gyttir glas wrth ymyl y ffordd, roedd Tim wedi bod yn brysur yn plethu'r gwiail ifanc i wneud basgedi. Roedd y gwiel yr amser hwnnw o'r flwyddyn yn tyfu wrth y milodd ar lannau nentydd bach y wlad, ac roedd ganddo stor dda ohonynt wedi ei clymu yng nghefn y garafan. Roedd yr hen wraig yn fedrus iawn wrth y gwaith hefyd, bod y cryd cymalau yn bir ddrwg yn ei bysedd. Erbyn cyrraedd Ddôl Nant, roedd ganddyn nhw rhyw ddwsin o fasgedi gwyn glân i'w gwerthu, a phan welson nhw'r dorf oedd wedi dod ynghyd i'r farchnad yno, penderfynon nhw aros i geisio cael gwared ohonyn nhw trwy ei gwerthu'r gwragedd ar merched y ffermydd, oedd wedi dod i'r dre diwrnod hwnnw i werthu ei nwyddo ei hunain, pethau fel wyau, menyn a chaws. A dyna sut y gwelodd Tim y ferlen wynau. Roedd hi'n sefyll yn llonydd wrth dalcen un o dyfarnau'r dre, ac ebol cryf tua 3 neu 4 mis oed yn ei hymyl. Safodd Tim yn stond i edrych arni. Doedd hi ddim yn greadur glân a ffrydferth iawn, oherwydd doedd hi ddim wedi cael ei thrwsio. Roedd ei chot yn arw a'i mwng yn ddryswch, ac nid edrychai'r ebol fawr iawn gwell. Ond roedd Tim wedi ei ddysgu gan ei datcu i nabod ceffyl da, ac fe wyddai fod y ferlen yn un werthfawr, gweithau chyflwr ar y pryd ar got arw a'r llaid ar ei choesau. Roedd yr ebol hefyd wrth ei fodd. Edrychodd o'i gwmpas. Pwy oedd y perchennog tybed? Daeth dyn mawr allan o'r dafarn. Esgusodwch fi, meddai Tim. Wyddwch chi pwy yw perchen y ferlen yr ebol? Fi, meddai'r dyn. Roedd ei wyneb yn goch, ac roedd hi'n amlwg fod wedi yfed glased bach yn ormod. Pam, sawydd arni ti ffrynu hi? Sgwydodd Tim i ben. Sawl gwaith roedd wedi clywed Sipsiwn yn prynu ac yn gwerthu ceffylau. Cofiai am ei cyfrwystra, ei celwyddau mawr, a'r teiri, y troi i ffwrdd fel pe baint wedi gorffen bargeinio, yna troi nôl yn sydyn, ac yn y diwedd y taro llaw ar law a'r fargen wedi selio. Fe sy'n bod yn ni, meddai'r perchennog yn gwrylgar. Fe sy'n bod ar bob un yn y farchnad yma heddi. Mae hyd yn oed y Sipsiwn yn codi trwynau ar fargen. Erbyn hyn, roedd yr hyn edydd wedi dod i sefyll wrth ymyl Tim. Wyt ti'n ffansio'r ferlen ar ebol? Gyfynodd yng nghlist y llanc. Winciodd Tim arni. Faint wyt ti'n ei ofyn? Gyfynodd Tim. Roedd ei feddwl chwym wedi deall bod y ferlen yn aros heb ei gwerthu, iddi fod yn y farchnad ar y bore. Deallai hefyd fod y ffermwr yn awyddus iawn i werthu. Gwyddai fod y cyfan hyn yn mynd i'w fod o fantes iddo fe. Fe deimlai dipyn yn gynhyrfus, pan oedd yn blentyn bach roedd wedi breuddwydio am y dydd pan fyddai fe yn ddigon hen i fargeinio, fel yr arferau datcu wneud â Sol Burton a'r lleill. Prynu ceffylau yn rhad a'i gwerthu am bris llawer uwch. Dyna ffordd dda i sipsi wneud bywoliaeth. Cael y gorau ar ffermwyr a phobl tai wrth fargeinio, roedd hynny'n werth chweil. 520 am y 2, meddai'r ffermwr, gan ei bod i'n mynd yn hwyr yn y dydd ar farchnad yn ddrwg heddi. Chwarddodd Tim yn uchel. 520 am ferlen ac ebol? Wy newydd ddod o Loegr, a wy'n meddwl rai nôl na cyn gyntedd ag y gallai, os yw merlod yn costi gymryd y hynny yng Nghymru yma. Na, wy ar yn ffordd lawr i Sir Benfro. Maen nhw'n dipyn yn rhatach lawr ffordd na. Grandawai'r hen wraig yn astyd ar y siarad. Roedd y crwt yn ben bargeiniwr, meddyliodd, ond gwyddai mai dim ond dechrau oedd y bargeinio. Wy'n nabod y siort di, meddai'r ffermwr. Rydych chi'n prynu rhywun grocs am y nesaf peth i ddim mae gwerthu nhw wedyn i ddynion twp fel ceffylau sownd. Dych chi byth yn fodlon talu pris teilwng am geffyl da? Ceffyl, meddai Tim yn wawdlyd. Ond merlen yw honddyn? Fe roedd ei 12 punt i chi amdani hi ar ebol i fynd â nhw oddi ar eich dwylo chi. Twr ffermwr oedd ei chwerthu'n yn awr. Erbyn hyn hefyd, roedd twr o bobl wedi ymgasglu i wrando'r hocan. Trodd y ffermwr at y dorf. Ych chi'n gweld, meddai, dyna sy'n dod o geisio taro bargen a Sipsiwn. Dyw'r pres, dyw'r arian ddim gyda nhw i dalu pris teg am ddim byd. Gwranda, Sipsi, meddai gan droi nôl at Tim. Dangos di 20 sofren i fynd y law ac fe ceid i nhw. Nawr te, gad i ni weld lliw darian di machgen i. Sgwydodd Tim i ben.
Doedd ganddo ddim 20 sofren yn y byd, ond roedd ganddo 15 wedi eu casglu at ei gilydd drwy weithio'n galed a byw'n ddarbodus yn y garafan gyda'i fodryb. Dwi'n synnu dim eich bod chi wedi methu gwerthu yma heddi, syr. Mae ffermwyr a phawb o gwmpas y lle ma'n abod gwerth creaduriad fel hyn. Fachgen, llwch chi brynu ceffyl hela 19 llaw yn Lloegr am y pris na. Ond gan fod arnau eisiau merlen fel mae'n digwydd ar hyn o bryd, fe roddai un cynnig arall i chi. Tim na, medda'r henedith, fel pe bai mewn poen, ond daeth Tim yn ei flaen heb gymryd sylw ohoni. Mae gen i 15 sofren felen. O na, Tim, paid wir, meddai'r hen wraig gan gydio ni fraich a cheisio ei dynnu gyda hi. Maddeuwch iddo ser crwt ifanc yw e, a thipyn bach yn wyllt. Pidwch a cymryd sylw o'i gynnig e. Tyn y cynnig na nôl ar unwaith, Tim, os gweli di'n dda. Rwy ti'n gwybod yn iawn edw'r ddau ma ddim gwerth 15 pint. Gofyn i'r bobl ma fan hyn. Fe deimlau Tim fel gwenu, oherwydd gwyddau nad oedd hyn yn ddim ond rhagor o driciau bargeinio, ac roedd e wedi ei clywed llawer gwaith o'r blaen. O, wel, falle mod i wedi cynnig gormod, meddai, gan adael i'r hen wraig ei arwain ymaith gerfydd ei fraich. Agorodd y dorf i wneud lle iddynt. Roedd y garafan yn sefyll yn ymyl a'r gasig yn llonydd yn y siafft. Ond cyn i'r ddau ddringo i fyny'r garafan, clywsant waedd y tu ôl iddynt. Roedd y ffermwr, perchen y ferlen ar ebol, yn dod ar ei hôl. Gwasgodd yr henedith fraich Tim. Hei, sipsi! Gweiddodd y ffermwr. Trodd Tim a'i law ar ffrwyn y gaseg. Daeth y ffermwr hyd atynt. Hei, os wyt ti o ddifri ac os yw'r cynnig yn dal ar 15 pint yn barod, ti piano. Edrychodd Tim ar ei fodryb, ac yna nôl ar y ffermwr, fel pe bai'n petryso'n arw iawn. Edrychai fel pe bai'n y difar ganddo gynnig swm o'r fawr. Wel, meddai, cynnig yw cynnig, ac estynodd ei law i'r ffermwr. Trawodd hwnnw hi a'i law agored ei hunan. Wedyn, aeth y ffermwr i mofyn y ferlen ar ebol ac aeth Tim i berfeddio yn y garafan i mofyn yr arian i dalu amdanynt. Teimlai'n hapus dros ben i fod e wedi taro i fargen fawr gynta. Y peth nesaf oedd cael elw da allan o'r fargen. Roedd ei reddf yn adnabod â ni fel da a ddysgodd gan ei datcu yn bennaf, yn dweud wrtho fod y ferlen ar ebol yn werth o leia 520, sef y pris oedd y ffermwr wedi gofyn y tro gynta. Ac os oedd ei reddf yn iawn, fe allai werthu'r ddau am y pris hwnnw ac wneud 10 pint o elw. Dyna'r ffordd i sipsi fyw, meddyliodd. Nid wrth werthu basgedi gwiail a ffegs dillad ar yw fan bethau felly. A dyna'r meddyliau oedd yn mynd trwy ben Tim Boswell y pnawn hwnnw, wrth ringo i ben y pas o dre Dolgellau. Nad oedd o'n dyn ar 15 oed, roedd e eisoes wedi tyfu'n ddyn. Fe gafodd y sipsiwn ar gomin Rhos Goch gryn syndod i weld carafan yr hen edith yn glanio ni misg. Roedd hi wedi bod i ffwrdd oddi wrth i phobl mor hir, pryn fod neb yn adnabod y llanc ifanc oedd gyda hi, nes i ddi-egluro pwy ydoedd. Tynnodd Tim y gaseg yn rhydd a gadael iddi bori'r borfa ifanc oedd yn glasu'r Comin ar amser hwnnw o'r flwyddyn. Yna, aeth ei chwilio am goed sych i wneud tân. Yr oedd hi noson hyfryd o fai ar adar yn canu. Dringau mwg tanau'r sipsiwn yn syth yr awyr, a chwaraeau'r plant bach o gwmpas y carafanau gan weiddi a chwerthin yn llawen ddiofal. Roedd ceffylau o bob math yn cropio yn y borfa yma thraw, rhai wedi ei clymu ac eraill yn rhydd i grwydro blemenent. Taflodd Tim lygad ar y ferlen wynau a'i hebol. Roedd hefyd yn pori chalon hi. Erbyn hyn, roedd e wedi datrys y mwng dryslyd ac wedi sgrefellu a brwsio cot y gaseg fach, ac roedd hi'n syn faint o wyniaeth roedd hynny wedi wneud. Edrychai arni nawr gyda balchder mawr iawn. Gwyddai e fod e wedi cael bargen yn ôl gyllau. Fe wyddai erbyn hyn ei bod hi nid yn unig yn greadur hardd, ond yn ifydd ac yn addfwyn ei thymer hefyd. Bu rhaid iddo grwydro'n go bell oddi wrth y Comin cyn cael digon o goed i wneud tân. Roedd llawer o sipsiwn yn aros ar gomin Rhos Goch, a phob un o'r rheini'n chwilio o gwmpas am goed i wneud tân i'w cadw'n gynnes ac i goginio ei bwyd. Doedd ddim syndod felly Tim orfod mynd yn go bell cyn cael yr hyn ag eisiau. Dringodd i ben bryn bach uwch ben y Comin. Roedd yr haul yn machlyd yn goch yn y gorllewin. Ond nid o'r brydferthwch y machlyd y roedd llyged Tim. Gwyliau ef y carafanau ar y Comin dano, a'r tanau, a'r mwg, gwisgoedd lliwgar y merched yn cerdded o gwmpas, y ceffylau a'r cwn, a theimlodd rhyw hapusrwydd mawr.
Nas teimlodd pan bu farwyd y cyr y noson stormus honno a'r gomin arall heb fod ymhell iawn o'r fan lle safau nawr. Yna, a'i fwndel coed sychion o dan ei fraich, cychwynodd ei ffordd yn ôl. Y noson honno, fe ddaeth y Sipsiwn eraill i gyd ynghyd wrth garafan yr hen edith miwr. Eisteddent yn rhes o gylch y tân roedd Tim wedi gynnau ar y glaswellt, ac yn awr, a'r nos wedi dod, taflai'r fflamau ei golau Rhos Goch dros wynebau'r hen Sipsiwn, oedd wedi hawlio'r lle nesaf at y tân. Mygau'r pibellau clai yng nghegau'r dynion a'r gwragedd. Roedden nhw gyd wedi dod at garafan edith miwr y noson honno, am ei bod wedi bod i ffwrdd oddi wrth ei phobl mor hir, ac am ei bod wedi colli ei gŵr. Roedd gan yr hen edith lawer i ddweud wrth y lleill am yr Alban, ac am yr hyn oedd wedi digwydd iddi hi a Tim ar ei teithiau pell. Roedd Tim wedi sylwi bod yr hen wraig yn llawer hapusach ar ôl claddu Duncan, a methau'n lan a dyfalu sut y gallai hynny fod. Ond doedd dim dadl o gwbl nad oedd yr hen edith yn llawer iawn mwy llawen a chellweirus yn noson honno nag y bu erioed yn ystod ei bywyd gyda'i gŵr. Ac eto, roedd hi wedi ei ddilyn a'i groesawu nôl i'r garafan gynifer o weithiau, ac roedd hi wedi treulio bron 2 flynedd yn yr Alban mwyn cael bod yn agos at y dyn oedd wedi gwneud ei orau ei gilio oddi wrthi, a hynny bod ei chalon yng Nghymru gyda'i phobl ei hun. Rhai od oedd menywod, meddyliodd Tim. Roedd 5 o ferched ifanc tua'r un oed a Tim o gwmpas y tân yn gwrando ar y Sipsiwn hun yn adrodd ei straeon a dadle. Roedd Meg yr Wth Burton yno, efeilliad, ac wyresau'r hen Sol Burton ofnadw hwnnw gynt. Ond oedd dim yn ofnadw ynghylch yr rhain. Roedden nhw wedi tyfu'n ddwy eneth hardd iawn, ac mor debyg i'w gilydd a 2 ffeien. Sylwodd Tim fod y ddwy yn taflu llyged dion direidus arno fe pan dybiant nad oedd neb yn gweld. Wedyn roedd Catherine Lee a Sandra, 2 chwaer, oedd wedi eistedd bron yn ei ymyl ar y borfa. Ond roedd Catherine Lee yn 20 oed ac wedi diweddio ar rhywun, neu felly y deallai Tim oddi wrth y siarad oedd yn mynd mlaen. Ac roedd yno un eneth arall na wyddai Tim mwy henw na dim mwy hanes. Pwy allai hi fod? Doedd eriod wedi gweld hi o'r blaen. Wel, Tim, meddai'r hen secu wod, hidiwn ni ddim llawer rhoi cynnig i ti am y gaseg ar hebol bach na sy gyda ti. Roedd yr hen ŵr wedi sylwi ar ragoriaethau'r ferlen a'i hebol. Teimlodd Tim yn falch. Faint fydde ti'n debyg o ofyn amdani nhw, bachgen? Gyfynnodd yr hen ŵr wedyn. Da, dwi ddim am werthu, meddai Tim. Rwy am i dangos nhw yn ffair crymych ddydd llun nesa. Os cael 15 fyny, wel, can nhw fynd. Dos bosib y geid i bris fel na am ferlen, Tim, yn ffair crymych nac mewn un ffair arall. Wyddwch chi bobl, ro'n i lawr ochr Milfwt fyna wythnos yn ôl, a fe gwrddes i â gŵr Bonheddig mewn motor car mawr. Roedd crwt a croten fach gyda ge, a fe rhaid i'r car stopo, gan fod dim digon o le iddo fe a'r garafan i basio i gili. Roedd y crwt a'r groten fach eisiau aros i weld y 3 ceffil na sgenni. Ac fe ofynnodd y gŵr Bonheddig o'n i'n gwybod am ferlen fach. Roedd e'n fodlon talu arian da am un fach, wel, dawel. Fe ddwedodd roedd fe 15 puntau yn cael un wrth i fodd. Fe ddewis i alw wedyn gyda ge pe bawn ni'n dod o hyd i rhywbeth. Jawch i Tim, fe rown ni 40 i ti am y gaseg fach. Fe fydd yn 10 a fi cael pint o broffid am fynd â hi lawr i Milfwt. Fe fydd rhaid i'r ebol fynd gyda hi pan fydd hi'n mynd, meddai Tim. A falle a hi lawr i gyfeiriad Milfwt ffordd hunan, a dechreuodd chwerthin. Fe roedd ei 19 punt i ti am y gaseg ar ebol, ac rwy'n cynnig cymaint â hynna am mod i'n hen ffrindiau adat ci. 2 punt o elw. Teimlai Tim yn llawen iawn. Roedd e wedi cael cynnig 2 punt yn uwch na'r hyn roedd e wedi dalu yn ôl gellau. 2 punt o broffit ar yr un ddel. Byddai'r hen Alf Boswell yn falch iawn o'i wyr pe gwyddai. Roedd hi'n temtasiwn fawr i dderbyn cynnig yr hen secu wod. Roedd deryn mewn llawn well na 2 mewn llwyn. Ac eto, roedd e wedi gosod i feddwl ar fwy na 2 punt o elw. Roedd e am 10 o leia. Fe gan nhw gymryd i siawns yn y ffair, meddai. Yna, sylwodd fod llygaid yr eneth Arthur ar ei wyneb. Yng ngola'r tân meddyliodd fod hanner gwên fach yn chwarae o gwmpas ei gwefusau. Teimlodd ei galon yn curo'n gyflymach. Pwy oedd hi? A pham roedd hi'n cael effaith felly arno? Gwelodd hi'n taflu ei ffen yn ôl i gael gwared o'r gwallt hir tywyll oedd yn hongian dros ei wyneb tlws. Penderfynodd ofyn i'w fodryb y cyfle cyntaf gai. Pwy oedd hi? Fe fu'r Sipsiwn ar ei trad yn hwyr y noson honno, nes bod y tân wedi llosgu'n llidw
a'r coed y gaslodd Tim wedi darfod. A llawer o hanesion difyr a droddwyd yng ngwres y fflamau cyn oswylio o'r diwedd, a llawer o sôn am geffylau, ffeiriau a bargeinio a glywodd Tim Boswell ar ei noson gyntaf ar ôl dychwelyd at ei bobl ei hun, ar gomin Rhos Goch.